Salam dan semangat bekerja. Jumpa lagi di channel Agrotoko. Pada video bagian ketiga kali ini dari tim Agrotoko akan membahas bagaimana cara mencampur adukkan bahan-bahan getuk lindri berupa cacahan ketela, gula pasir, pewarna, dan lain-lain menjadi adukan yang tercampur merata menggunakan mesin. Mesin yang digunakan untuk mencampur bahan-bahan baku getuk lindri adalah mesin mid grinder yang berukuran 32 dengan output sarangannya ukuran 7 mm. Telah kita ketahui pada video bagian yang lalu, kita mencampur bahan-bahan ini yang berada di wadah hijau ini menggunakan alat berupa entong dengan cara manual. Nah, sekarang kita mempermudahnya lagi menggunakan mesin pengaduk bahan-bahan getuk lindri ini. Nah, ini adalah mesinnya. Keuntungan menggunakan mesin mid grinder 32 ukurannya adalah bahan-bahan getuk lindri akan mudah tercampur merata dan cepat sekali. Hasil dari output penggilingan mesin ini masih agak kasar karena nanti akan dicetak pada tahap penggilingan berikutnya menggunakan gilingan yang agak lebih kecil atau kita sebut dengan gilingan getuk lindri. Hasil dari penggilingan ini kita masukkan kembali ke wadah semula untuk membersihkan warna-warna yang menempel pada wadah tersebut dan pada pengaduknya. Nah, ini prosesnya kita lakukan. Kita bersihkan entong, kita bersihkan wadahnya, kita usap-usap agar warnanya